Dai ni na ga baw gaw wudang rai nga. Wudang ngu ya, ya sha anhte Chyum laika hti saga ai. Ndai, ya de, praise and worship mahkawn ai ten hta mung, wudang hte seng ai lam ni hpe mahkawn shakawn ya re majaw mung grai chyeju dum ai hku re ai. Rai jang gaw, ndai npawt nhpang, scripture text kaw gaw, ya myit anhte yawng dum hti sai. Wudang kaw na hkaw ai sai hte mahku mara shatai let shi a lata e yawng hte hpe shi hkum hte htinglu htingzai ya nga ai. Wudang, wudang nga jang gaw, sai hkaw ai shara rai sai. Wudang gaw sai hkaw ai shara re ai. Sai hkaw ai gaw hpa majaw hkaw ai nga jang gaw, anhte htinglu htinglai ai ngu jang gaw, Karai Kasang hte anhte shinggyim masha ni matu htinglu htinglai ya ai lam rai sai. Sumsing lamu e nga ai ni yawng na yawng, ginding aga e nga ai hpa rai timung, yawng mayawng e rai. Anhte shinggyim masha hta ndai, tu sat tu ning, hpun kawa, mahkra, Yesu Hkristu a wudang kaw sai hkaw ai ya jaw e, anhte gaw htinglu htinglai ai ngu jang, hkye hkrang la hkrum ai ngu lam rai sai, jang gaw, anhte ya dai ni, wudang ngu ai lam hpe e, anhte myit yu ai shaloi, wudang amyu myu nga, wudang hte seng ai lam amyu myu nga. Grik ni, Roma ni, ndai, England ni, American ni, dai shi a amyu hte shi, anhte Jinghpaw ni lang ai wudang, Japan ni lang ai wudang gaw gara hku rai nga, Dalu le Japan wudang ga, Japan cross ga, dalu la, dalu la. Kuna on de bo e. Da shi no, wa ne atu lu ai. Roma de ne atu lu ai. Shi na ya ndai wudang amyu myu, ndai wudang ngu ai hpe anhte langai hta chun ai wudang mung nga ai yaw, langai hta chun. Ya Yehowa sakse hpung ni gaw shanhte wudang gaw kaning re ta nga, langai hta chun ai, langai hta mai chun dau ji shakap na. Roma wudang gaw ndai bawk rai sai, ndai bawk rai sai. Rai na Petru rai yang dai nhtang hku bai, di na bai noi shangun de nga ye, anhte na ga ye. Petru wudang gaw nhtang hku, dai hku. Rai jang gaw, anhte Jinghpaw ni a wudang gaw nga hkungga ni, ndai wuloi ngu ai, wudang ngu ai gaw, wuloi, wudang, wubung, wuhpawng, ndai hte matut mahkai, ndai hku re. Dai majaw, ndai Jinghpaw amyu sha ni, Wunpawng amyu sha ni, nat jaw na, moi na nat jaw na, sai hkaw na, rai jang e, wudang gaw gyit na gadoi sat ai, galun sat ai. Ndai sai jahkaw ra ai, wudang gaw sai jahkaw. Dai hte maren, anhte Madu Yesu Hkristu, wudang gaw jen nna sai hkaw ai, ndai gaw, anhte a matu Karai Kasang hte htinglu htinglai ya, Karai Kasang hte daw hka mat ai lam hpe bai shachyip ya, bai matut mahkai, reconciliation nga i, bai matut mahkai ya lam rai nga ma li ai. Rai jang gaw, Myen ni gaw, ndai wudang a lam hpe myit yu yang e, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni lang ai wudang ngu ndai gaw grai manu dan ai, lachyum grai sum ai. Wudang ngu ai hte, wudang, wudang ngu ai naw nga ai. Wudang nga jang gaw, nga ni n lai lu u ga, i hkan galaw da ai, dai wudang rai sa. Wudang hpaw poi, wudang hpaw ai, ngu ni nga ma ai hte gaw. Rai jang gaw, ndai Myen ni na gaw let wa ka tai ni, let wa ka, dai lata hkawng ning de hte a zawn, let wa ka tai. English ni rai jang gaw, cross shang na, wooden cross, hpun dingja, dai kata sawk yu yang lachyum naw n lawng ai. Let wa ka tai ngu sawk yu, gara hku na lachyum naw n chye sawk lawng ai. Rai timung, anhte Jinghpaw ga gaw wudang ngu ndai gaw, sawk magang sung magang, sawk magang sung magang, shaw shaw amya yu mu, kai kai law wa. Anhte nau n myit yu na rai, myit yu ga, wudang a lam hpe. Moi na ni gara hku ndai wudang hpe gara hku lam ai, kaning re kaning, gara hku hkungga la ra, gara hku yaw shada ngu ndai Jinghpaw wudang ndai ahkyak ai lam langai mi rai nga ma li ai, wudang hta manga dumsu e ni rai rai, hpa hpe ni rai rai, anhte wudang hpe lang na nga jang e, wudang ngu ai gaw, anhte maigan ni yu yang, grai hkrit hpa re, wudang nga jang gaw, si ai ni e shakap ai nga, sat na matu rai sai, dumsu dun sa wa tim, wuloi dun sa wa tim, dai kaw du jang gaw sat sai, masha wenyi dun hkrat wa tim, dai kaw rai jang gaw sat sai, moi gaw n kaja ni hpe sat ai, dik hkra n kaja ni hpe sat ai. Ndai wudang a tara ngu nga ai, wudang tara. Wudang langai jung sai de wa shi na tara hkan sa ai. Dai gaw e, Chyum laika hta na mu lu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe jen da ai hte, hpri di di ai. Htaw ntsa gaw Yuda hkawhkam wa re nga na ga shakap ya. Dai wa na di hkrat wa na tsam jang gaw, ndai hkan sumri hte n gyit da nga jang, lata hte hpri di nna, tawn da ya re ai. Rai jang gaw, dai gaw du jang gaw, hpun palawng ma n mai bu hpun ai la, wudang gaw. Hpun palawng ma hkrai raw kau ya, pyi a kahpa re ai la. Dai majaw, dai wudang hpe gaw grai hkrit ai, kaja hkrit ai. Dai majaw, ndai damya kaba ni, shing rai ndai, နိုင်ငံရေး hte seng nna gumlang ai ni, Roma hkawhkam prat hta gaw dai zawn, anhte Madu Yesu Hkristu mung dai gumlang ai kaw lawm ai hku rai nga. Hpa shi hpa hpe gumlang ai, Yuda htung. Nanhte na, anhte na ndai ya hkan sa Yuda htung gaw, shut gaw n shut ai rai timung, n jaw nga ai, nga, dai hte rai nga. Yuda htung, shut gaw n shut ai, n jaw ai, dai majaw ngai gaw jahkum tsup na, anhte ga shaka dingsa law law chyi yu ai ni gaw grau chye na, Yuda htung hta. Hkinjawng ni a majaw, hkinjawng ni a myit jasat, Saduke ni a myit jasat, laika ka sara ni a myit jasat, ndai ni gaw mungkan de lai gaw ma lu. Moi, npawt nnan hpang ai, Mawshe, Arun, Yawshu ni woi awn ai ten n bung mat wa, na magang shai magang, na magang shai, Karai Kasang hte grau shai wa. Dai majaw anhte hpe Yesu Hkristu a mungkan ga de yu sa nna, wudang hta chyen hkam ai, ngu ai. Dai rai nga. Rai jang e, wudang ntsa kaw e, dai aten hta, Roma ni jung ai wudang rai nga ai, Roma asuya hkawhkam ni jung ai. Shana rai nang n mai noi da ai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe ningsin sin wa de raw la na, o, lu hku de sa wa gaw. Dai hku re. Shana shi mang n mai noi da ai, rai jang gaw, dai gaw e noi da ai ni, shana de sa yu yang, dai gaw noi nga ai, si ging ai wa gaw, sharang lu na n si ai nga jang gaw, shinglang kayat daw ya ra. Ai shi shinglang, shinglang kayat daw gaw gade machyi na hte gaw, na mada yu, hpyen la ni mada yu, n si ai mi le le naw jang, dai anhte kayat daw ai sumtu hte nga nga, dai hte hkawng kau yu. hkawngkang hte taw ya ra ai da. Rai yang gaw, Madu Yesu hpe noi da ai shaloi rai jang gaw, dai wudang ntsa gaw noi, sa mada yu shaloi gaw, nsang kap sai, Yesu gaw, nsang kap sai. Mi jau jau shi wa ai ni a nsoi nsa hpe tawn da ya na ngu rai shi. Dai achyaw baw hpang ai rai. Rai yang gaw, wora ni kayat daw ga ngu sa yu, kayat n ra mat ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw shinglang n daw ai moi mang re, shinglang n daw ai moi mang re. Dai gaw hpa gaw npawt hpang ai i nga jang gaw, anhte o, pru mat wa laika, ndai Israela masha ni pru mat wa laika, shan yu sha ai, yu sha sha, shan yu sha. Nanhte nta gaw shan yu sha, matsi n rawng ai muk galaw na sha. Re dai gaw n ra, dai tinang sat sha ai sagu, n ra, n mai daw ai, ngu ai shi gan dai rawng ai. Dai majaw, hkungga tai sai wa gaw n ra n daw lu na, ngu ai. Dai majaw, Shalai wa poi kaw sha ai sagu n ra, dai n daw ai zawn, bai sadi na sha ra ai, dai n mai daw. Dai majaw Yesu Hkristu wudang kaw na hkungga mung, lagaw n kayat daw ra ai sha, n koi mayang lam re, ngu ai lam mung nga ma li ai, ndai wudang hte seng ai lam hta e. Shaloi na, ya, dai ni anhte wudang hte e rai la, ya dai mung wudang shakap da na mung, ya, anhte ngai mung dai mung shakap da, ndai mung hpung sha ni shagrau ai, 30 ning hpring ai shaloi, ya magam gun 30 ning hpring ai shaloi shagrau ai rai nga ai. Dai majaw, arawng mi alu mi na shakap hkawm hkawm. Ya na lang bai sa jang gaw, myu mi bai shakap na, hkawng sum lu ai. Jang gaw, anhte wudang a hpe anhte jawm myit yu sawn yu re shaloi, shi na lachyum ma anhte mai htai la nga, shi na lachyum hpe anhte yu ga nga jang gaw, Mahte laika daw kaba 10, 38 hta, tinang a wudang hpai let nye a hpang n hkan ai wa gaw, ngai hte n ging n dan nga ai. Dai majaw, rai sa ma, wudang hpai let hkan ga, nga i, wudang Yesu tsun ai hte maren, anhte du baw mung galaw la na gali re, nye masha ma hpa mung gali re, dai gun, grai gali na re, dai sharawng ai le, dai hkungga la ra, gali ai lam rai nga, n shut ai dai, nanhte na mung shagrau sha ai wa lang ai ndai mung, shagrau sha ai lam rai sai, anhte shi a wudang hpe hpai nna hkan nang i, shakap ai hta, gali ai hta, i, anhte ndai gaw shakap da ai hta, grau nna gaw, wudang hpai ai ngu gaw, Madu a amu hpe gun hpai ai lam hpe tsun ai. Gade jam jau tim, i, anhte gaw TKBC gaw sa ai, dai ni jam jau jam jau ai nga jang, hkungga mi de bai sa, oh, nye ni gaw, ra de, grai law wa ai, dai de sa, rai chye ai le, anhte, dai hku byin chye, rai jang gaw, anhte gaw jam jau tim, ndai hku rai sai, pyaw tim, ndai hku rai sai, dai hku chye. Hpa majaw e nga gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung re ai, TKBC, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung re ai, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku nan nga ra, makam masham mung dai hku nga ra. Ya nkau mi gaw, makam masham tsun yu ai gaw, hkridun n nga ai ni nga ai. Hkridun n nga ai ngu ni gaw, lapran kaw sha, lapran kaw sha kamsham na pru wa ai nawku hpung ni nga ai. Ya ni gaw taw npawt nga ai gaw, taw anhte, ya Manmaw ga gaw, Hkalup Hpung a npawt nhpang gaw bum wa rai nga, Namhkawk hka bum wa gaw, Anhte Manmaw ni grai hkrak na galaw na, nanhte a lu sha ma u. Bum wa de hkalup hpung a lam sharin la na nga jang, dai Manmaw kaw na lagaw hte hkum lung wa taw, bum wa de hkum lung wa taw, Sara Robert de damya tai ai nga ai ni htaw, Sara Robert nga ai nta ni, Sara Robert Chyum laika akyu hpyi ai nlung ni, Sara Robert a hkai pyep re ai nga nawng ni, nawng ni, yawng nawng nga, dai ni gaw anhte hkalup hpung a npawt nhpang, a mungdan hten na yawng hten mat ai, rai timung bai galaw la ga ai, atu bai galaw la ai ma ai, ya Israela ga sa yu yang gaw, atu hkrai hkrai wa rai nna, nan sing ngu na, shi a original ngu na, hpa mung n mu ai. Yawng nawku jawng gap, nawku jawng gap, gap kata gaw ndai re, ndai re, hpa anhte gaw aya ga n nga ai. Dan e byin taw ai. Rai timung, anhte na original nan mu na, dai hku anhte Madu a bungli hpe e, yak tim, wudang hpe hpai nna, ya, anhte wan neng lam de shiga rai mau ai. Ani shawng e, sara langai mi hkalup hpung sara langai mi, shawng de gaw hkalup hpung sara re, rai timung shi hpang de, nawku hpung na hkring nna, mung masa hpe rai galaw sang ai, sara dai wa, dai hkap ai re n chye gap sat kau ai, ya hte mani mani sha rai sai. Mung ning gaw, wa jau langai mi, misa jaw nga yang, misa shang wa na shang gap da ai. Dai ning re ni byin wa ai. Shaloi rai yang gaw hkrit na zawn ai wa, hkrit kajawng wa, nkau mi sara ni gaw nbwi galaw wa ni nga na, mung sha ni nbwi galaw wa nga na, nung ni hpe gaw Jinghpaw maka lawm ai labu bu ai ni hpe gaw raw kau shangun dat u, la ni hpe gaw dai htu shangun ai la, dai mung yin lam de. Dai ning re lam ni byin wa jang, anhte a hkrit ai myit ni hpa, n hkan gwi wa ai ni le, hkalup hpung masha, KBC masha rai nga jang, dai htu nga hpe tam katut sa ai, anhte chyawm gaw n lu htu sai law, ye tim kayat la na, n wa, ai htam gaw kayat la, dai zawn re, yak hkak jam jau wa ai shaloi, tinang a wudang hpe tinang hpai, tinang a mayak mahkak hpe tinang gun nna anhte sa ga nga lam re. Ndai gaw Yesu nan tsun ai lam re ai. Hebre laika daw kaba 12 daw kaji 2 hta e, kaya kahpa hkrit hpa re ai, da, wudang gaw. Dai Madu gaw shi a man e ang wa ai kabu gara ai lam a majaw kaya kahpa hkrum ai hpe hpa zawn n nawn ai sha, wudang lam hpe hkan mu ai rai nna, Karai Kasang a hkra maga de wa dum nga ai. Kaya kahpa mi sha tsun sai i, labu palawng raw kau ya na noi ra rai nga. Dai labu chyinmi bu da ya gaw, kaji sara ni shakap da ya ai. Kaja wa ngai gaw, kaji hpe noi da ai, dai gaw tsun yang. Dai majaw Yesu gade ram kaya kahpa hkrum ai, gade ram sawng ai ngu, anhte myit yu yang, lu nga ai. Dai re ai majaw, hkrit hpa mung re ai, kaya hpa mung re ai, rai timung, shi hkam sha sai, da, dai wudang ntsa kaw nan shi hkam sha sai, dai kaw nan shi sai hkaw sai, dai kaw nan shi nsa hti sai. Dai re ai majaw, wudang gaw kaya kahpa, rai timung, Karai Kasang a hkye la ai lam hpe e lu la ai shara rai nga ai, shi gaw ya Karai Kasang a hkra maga de, Karai Kasang hte rau, Karai Kasang a hkra maga de wa dum nga ai. Chyum laika shara langai lahkawng gaw rawng ai, hkra maga de wa dum nga ai, tara jeyang na wa re ai, dai hku hkye mu ai. Dai jang gaw, nambat masum hku na gaw, ndai gaw, kasa Pawlu tsun ai lam re ai. Kasa Pawlu a laika gaw anhte Chyum laika gaw, ga shaka ningnan gaw 13 rawng ai. 13, shi ka ai, laika ni 13. Shi gaw, dai, Hpaji chye ai wa re ai, hpaji gung ai wa re ai, Yesu hte rau hkawm ai ni gaw, nga gwi sha ai, hpaji n chye ai, ndai ni re. Rai tim, Karai Kasang bai shadan shaleng ya gaw, Pawlu hpe gaw hpaji grai gung ai, dakasu jawng awng ai wa re ai, Hparishe kaw na Hparishe hpung lawm ai wa, Yuda ni a lam hpe npawt ndung hkren mahkra chye ai. Dai majaw shi gaw Hkristan tai wa ai ni, Yesu hpe kamsham ai, zingri ai bungli hpe shi gaw hpa-awn tai na galaw, laban shagu hkan tam ai, hkan tam, nawku hpung hkan tam na hkan zingri, dai zawn re wa re ai, rai timung, shi gaw ndai hku bai hkam la sai. Hpilipi laika daw 2, daw 13. Dai hta n-ga, nanhte makam masham a hkungga hte daw jau ai a ntsa e, ngai hpe dumhpung zawn ru jaw ma timung, ngai kabu nga nngai, nanhte hte rau kabu gara nga nngai. Dumhpung zawn ru, dumhpung ngu gaw dai hkungga nawng ai shaloi lang ai lam rai nga, dumhpung zawn. Nawng jau ai gaw e, bang kau dat ai, nawng jau ai lam hpe bang kau dat ai rai timung, dumhpung zawn ru jaw, ntsin la mi rai na zawn, moi na, ji jaw na jaw ten hta rai tim dai hku, ya ga byan ai ni, Chyum laika gale ai ni ndai dumhpung ngu hpe lang ai, wudang ngu hpe lang ai, dumhpung ngu hpe lang ai, dumhpung hte wudang gaw toi ai, toi na hkungga jaw ai lam re ai. Dumhpung zawn ru jaw kau timung, ru jaw kau timung, ngai kabu ai, ngai gaw hkungga tai nna, nga ni zawn zawn, hpa ni zawn zawn rai na, sat hkrum, Yesu zawn zawn rai na, wudang hta jen hkrum timung, ngai gaw kabu ai, dai hku rai nga. Pawlu a wudang lam gaw kabu gara lam re, kabu gara ai npawt re ai. Rai jang, nambat mali hta gaw si hkam ai lachyum a masha hte Karai Kasang bai hkrum ai lachyum re ai. Horizon hta, vertical ni ya ndai, horizontal ngu ndai hku rai nga, vertical ngu ndai. Shinggyim masha hte Karai Kasang hpe jahkrum ya, langai sha byin shangun ai, ngu ai, ndai lachyum rai nga ai da. Dai majaw, anhte Kolose 1 daw kaji 20 hta, shi a wudang na hkaw ai sai hte mahku mara shatai let, shi a lata e yawng hte hpe shi hkum hte htinglu htinglai ya nga ai, sumsing e nga ai rai timung, ginding aga nga ai rai timung, shi a lata hte htinglu htinglai ya nga ai. Ndai gaw dai cross mungdan hpe tsun ai rai sai. Ndai gaw anhte hpe e htinglu htinglai ya ai, horizontal i, vertical, dam de, lung de, tsaw de, ndai hku na anhte yawng hpe shara nna mungkan ga hpe shara nna ntsa de Karai Kasang hte matut ya ai wudang, Yesu a si hkam ai shara rai nga ai da, dai majaw, hkungga la ra mai ai. Galati laika daw ba 2 hta gaw, Paul tsun ai, Hkristu a wudang hta gumrawng nga nngai, shi a wudang, shi a wudang n nga yang, anhte dai ni Hkristan ngu ai ma n nga na re ai. Rai jang gaw, wudang ngu ai n nga yang, hkye hkrang la ai ngu ma n nga na re, hkrung rawt wa ai ngu ma n nga na re, Hkristan ngu ma n nga na re, si shawng si hkam na. Dai kaw na nang de bai, nhtang de bai, hpang de bai yu ga, shangai ai ngu ai n nga jang, si hkam ai ngu ai n nga. Shangai ai nga ra ai, si hkam ai nga ra ai, hkrung rawt ai nga ra ai. Dai wa anhte a tet ta, langai mi rai sai, dai majaw, Anhte wudang hpe anhte nawku jawng ni, Jubili shagrau ai ni, Lungseng Jubili, Ja Jubili nga ai ni, anhte tsawm ai chyawm n ngu ga le i, anhte grau nna wenyi atsam lu la na matu ja kachyi hte tinang a nsin salum hte grau mi ai gaw shakap ai. Dai ni na aten hta buga shagu ngu na wa rai nga, Bumtsaw mu ai jang, wudang wa jung, kyu gaw wa hpyi ma myit ai mung n chye, dai grai tsan ai hkan hte n lu sa na wa, rai tim, wa jun da rai sai, wudang bum, kyu hpyi bum, dai hku rai. Anhte kyu hpyi na gaw grai sharawng ai law, ya Robert jawng gaw, din din di na langai galaw da, oh, ntsa gaw wudang sumla, grai tsawm hkra rai na shakap hta ya, gawk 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 e galaw, kyu hpyi htap hkawng lu, kyu hpyi ai masha ni n nga ai, gumgai ni laban shani na ngai dang hkawng na, mangai a shani shagu sa ga nga jang chyawm, chyi mi sa, lawk hte lawk di na, si kan di jang gaw chyi mi sa, tinang hkrai wa na n sa ma, dai hku rai. Dai wudang bum rai tim, sa tim, n sa tim, wudang bum rai sai. Ndai wudang bum hkrit wa gaw, Seng Tawng kaw na, Hpakan Seng Tawng. Du ba ga shawng dai gaw, dap tung krup naw up nga yang. Dai de na e Myen ni sa gap gap rai jang, dai gaw wudang bum ngu na, wa woi hpung masha ni woi galaw rai gaw. Ya du hkra, dai hkrang na, ya gaw, Chyum laika sharin ai jawng ni rai sai. Ndai hku na, nawku hpung ni gaw, wudang hpe hkungga la ra, bum kawng tsaw ai shara ni hkan rai timung, nem ai shara ni hkan rai timung, ndai wudang hpe e asung shawn jai lang nga ma ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, ndai wudang gaw anhte nawku hpung a npawt re ai, anhte kamsham ai a npawt re ai, anhte kamhpa shara, myit mada shara, wudang re ai hte maren kamsham let, anhte dinghta asak hkrung lam hta, asak hkrung ga, wudang hpe e anhte myit dum let, poi taw rai jang gaw, anhte myit dum ai. Yesu a si hkam ai lam hpe anhte myit dum na, hkrung rawt ai lam hpe chyeju shakawn na, ndai hku na anhte poi taw hpe anhte memorial service hku na anhte galaw ga ai. Dai re majaw, wudang hpe mung aten shagu hta anhte myit dum hkungga la ra ai asak hkrung lam hta, hkungga ga, ngu na, tsawra ai nu wa ni hpe n jaw re.